Дары природы. Так в переводе с чеченского языка называется новое учебное пособие для учащихся начальных классов. Его выпустило Министерство образования и науки республики. Первый тираж уже передали школам. Брошюры с яркими иллюстрациями облегчат обучение детей родному языку, уверены авторы издания. Иллюстрированные олхойцена. Дилан сурт толще гушхилч садолом ялах кео балах стом хастом мил сурсати тадя далах дагхлатат син قيتا وقتنا أدخل بيرنا مخلي خل سند درزل ومخدين تربو كدو وجر كيجي وجر جيمش خينا دين بيرش كيجي دولش خينا سنا موت عمر قيتم قلبلر دولش خينا دين كرت شديل ديز شي قوم خدق نين موت بيزر خار وحبه كنا وقوش كريغال نشكريه ديشرة حكمتي روك كيغل قيبو قدام الله شكرا تانا ومخ ده دال ساويلا اولش كويش كورس دام لا شوي قوي دال قاعد بركتير